Tiro lingete obochenu ni gongo kumenya buna ebirengo byobochenu ase chinyomba chia kebara ngo kuna chire buya gosebobe obugimana boigo bomenyo boito chinsemo chitoetana ine amo na magenderero aito chinyomba chyobochenu chiri chibwate obochenu ubwekerengo keigoro nigo chikorenta amaya mange korengani wane kero chitali chinchenu ekiombe kyobochenu ensengima nigo gekweneke buna abantu chimilioni chimi 354 ensengima tibabwati ase bagochia kebara egento boigo gekogosereria amagimaito na boigo gotwara amarwaire ekiombe kyobomo bwechinse UN nigo giasegetire na kubaboria abantu baeneke buna chinga chiabo chiakinirie obochenu ase chinyomba chia kebara onye ndioka tuose tolengete gochigoikera amaroro aliabekire yo mwaka bwechiri bubere 30 mulikito Vincent Monda no robotioro chitariki 25 gweka chitariki 25 chyomutinyo kianda umwaka bwechiri bubere na 15 abarayikorwa chinsemo ao baikaranse samagacha yekiombe kyobomo bwechinse ime ya New York na kobeka marago 15 ayakogera obugima bobe obuya gose Sustainable Development Goals amaragayo abwatekerenga buna goika umwaka bwechiri bubere na 30 enyore twarosirie ile toramerera mate buna bono gokore nchara abantu twensi torengane nabo igokorwa obotindi gosama kongwali akoreto no gonchuka kwerire enamba ya gatano narimo ase birengebi gokwanira bire igoro ya macha machenu nabo igobochenu bwaito ekerengeke ekerotoragekeranie nigo kegotonekerio obochenu ase twensi elio togendecho asaronge gose tutige kogendecho emeteime koru umwaka bwechiri bubere goika umwaka bwechiri bubere na 24 omobaro bw'abantu nigo kina koruchi bilioni 5 goika chibilioni 5 ayankorengana nekiombe kyobochenu ensengima WHO asomogando yo bw'abantu chibilioni 3 chini gutenye nige birengo byobochenu bwabo birense abantu chimilioni 354 ensengima tibabwati ase bagochiecho egento baigo gekobeka amagima y'abantu ase baranyora amarwaire ekiombe kiabana UNICEF na kiri kyobochenu ensengima WHO ase omwaka bwechiri bubere na 23 nigo kiateba obochenu bobe bwagerira abana ilibwa yamo baria barense y'emyaka 5 bagusira obugima bwabo kera lituko nebyorokereria ebi byagerire ebiombe ebi okagera buna togoika omwaka bwechiri bubere na 30 abantu chibilioni 3 ensengima ebagocha komenya batabwati chicho chindonge abwase naende bagosegeta na kuboria abantu bane kibuna obochenu bwakinira ase chinyombe echi orogongo rwa Afrika na rurensemo na ase birengo byobochenu ase chinyombe echi goika omwaka bwechiri bubere na 22 30 ya maseme y'abantu nabo boka babwate chicho chindonge abasanga abantu chimilioni 193 tibabwati chicho korengana nechi report korase kiombe kire kyomobaro Kenya National Bureau of Statistics kerege kolingolia bochenu Demographic and Health Survey amonate 2019 census data emerongenene ya masemia yaba Kenya nabo boka bakomachekorolekana nechi nyomba cha bochenu isano na ibere chinu gutenya seme yaba Kenya bande nyombe icho tibachibwati obotaka nabo igo bolemirwa sebitoki nabo bwasegetire mono okobora kwechinyomba cha bochenu chiripoti icho nende chamenta goteba chikaunti chiri cherobere tigo kine birengo byobochenu ase chinyomba chinke Nairobi nere Tangaine yabwatiwa mona Murang'a Nyandarua Kericho na Nakuru ekaunti ya Turkana nere ya Tana River yabagochiecho ekeore ligoro ensengima gekomurekera na gochengera obochenu ase chinyomba chinke chitariki 19 mutinyi 10 kero mwaka ekimaene kyamangana ankelie buna gotwara chinyomba chicho bochenu chire chingiya ngokine chire birengo byobochenu twatwara amachama ya embeo ngiyayo kweyana chindagera chinchanu nabo igotwisaneka asobogima tomenyete na gokeania amarwaire ao Vincent Monda, Ensoko TV.